Kāti e te iwi, kei te harikoa ngā uri o Ngāi Tahu kua hoki atu ngā taonga tuku iho a ō rātou tūpuna i Te Papa Tongarewa i Te Whanganui-ā-Tara ki te whare pupuri taonga o Otepoti. Nō te Rātapu nei i whakahaeretia ai e ngā rūnanga o Te Waka a Māui te hui whakatau i aua taonga. He manawa wai te pūtaka te ariki, he manawa wai hoki te pūtaka te tauira, te pū. Nuku atu i te 100 ngā taonga o te ao kōhatu i whakairihia e ngā rūnanga o Ngāi Tahu mō tēnei whakaaturanga whakamutunga. He paihere ngā taonga nei mō ngā whānau, mō ngā uri o ia wāhanga. I whakairihia e Ngāi Tahu ētahi o ā rātou taonga whakaharahara ki roto o Te Papa Tongarewa i te wā ko rātou ngā kaitiaki i te tau 2009. I muia a Te Papa i a Ngāi Tahu. I puta mai a Ngāi Tahu i ngā motu katoa, i ngā peka katoa o Aotearoa me Te Waipounamu. Nā reira, ki a au, koina te tino hua i puta mai i taua wā. Nā ngā rūnanga o Waihao, Moeraki, Ōtākou me Hokonui te nuinga o ngā taonga nei i tuku ki ngā whare pupuri taonga o te motu i ngā tau kua hipa. E rima tau rātou e takoto ana ki aua whare taonga. Ko te nuinga o ngā taoka hoki atu ki ngā whare taoka huri noa te motu, me ki ētahi taonga ki ngā whānau, ā, me, me ngā papatipu rūnanga huri noa te, te rohe o Ngāi Tahu. E kore te nuinga o ēnei taonga hei tā Ngāi Tahu e kite e te tirohanga kanohi ā muri iho o tēnei whakaaturanga. Joe Glenn, Te Karere.